Nyaataata. Anquraadhaan lipstiingii meekaappii dibatee kana elibsaraadhaa kanneen hin fuudhu waatee godhe malee sakkas kuyi በቃ እንደማንኛውም ሰው ሲግን ኖርማል ነው የምወድሽ ማንነው መቱፈታት የግድ እኔ አሜሪካ መሆን አለብኝ እንዴ እዚሁ አሜሪካ ካካባሊዮ ፋራ አፉራ ላይ እርጌ አሜሪካ ይፊዳያችሁን እንደና ሮብ ይመከን እዚሁ አኖርሻለሁ ማ ታሪክ እንደላይ ነኝ ይሩምቴ ማልቱ ሲንክ ተስፋ ማሙርታ እኔ ክስፓርዶኛለሁ ማሊ ማሊ ጀቴ አናስ ይጅራ ወጣቱማ ከነስ ይደብሳ ዱበ ከናን ስትንከና እንደፈለክሽ ነው ማኖርሽ ስላ አዳፋቴ ዱጋ ዱበ ተሲፉዱ ዲደሚ ቶርበ ዱፍታ ሽቶ ሮቶ ዳመነ ከሰቲ በጫምነ ማለ አቦዬ ቀርብኝ ረብ መከቴ በቃ ዋን ጀራሴ ማለ ዋን ደውኒ ወይኔ ወይኔ ተሰቃየው ተላይ ምት ላርሳ እንጉጉበዳ ማሊፊ ነተረዳ እንጅርቱ አንሻዋየም ከነረተ ከተመሰጡም በርባዱ በቃ ይብቃኝ ይብቃ ባንቺ ምክንያት ነው ኮነ ሙሉ እየወደድኩሽ አከነ ጃለለከሰ ደግሞ እዚህ ጋር እኛኒ ሶ ግደማል የሚያው ወይ ተገሪ ሲያርሳ ወይ ተገሪ ተፍታ ሲጎዴ ድምልቅ ድውጉ ሲጎዳ ዘናጅ ነው ማረግሽ ግን እንደንዴ ነው ያለፋጤት ተካነ ካከባሊዮ ሸዋዬ ከነርገቴ ረብሳን ቱሬ ነረገቲ ካሜ አነኩ ነው ዋን ፌቴ ጀ ወላሂ ማስኘቹን በርባዳ ሲቲ ቶለ ከሚና እንጀታ ሞባይል ከሳን አነ አከ ሞባይል ከሳን ናዴቱ ሲጎዴ ከነጫሊ ማል ሲጎዳ ከኦቶ ሲምፉዲን አከነቲ ሞባይል ከሳ አካባሊዮ ለማሲድ ዳልጂ ኦቶ ሲፉ ደሜ ከናዴት ጉያ እንዴት ተጫር አኩራሻለሁ እንቤቱ ግን ነማውጃን እንቤቱ ብላሴን ነው እንደምታይ አፋን ከሰ ከየም ቤታ ምን ያህል እንደምወድሽ ምን ያህል ላንቺ ቦታ እንዳለኝ አረፋቴ ነመድ በርባዳሲ ሶዳኒ ማለት ነው ያለት አውሴን ተረጋገ እንዳንተ እዚህ ጋር አቲፋቴ እኮ የፈረንጅ መደበር አልሆነችም እንዳንተ አቲፋቴ ብራንዲ ጆሌ ኦሮሞ ቴሩሙዲ እዚህ ጋር ዋሲን እንጀሎን እዚህ ጋር አኩማ ሴኖ ማው ሴኔ ዊቲንግ ሴኖ ሴን ከፈረንጂ ፉሬሳ ወኖ ፈረንጂ አልካላ ፈቀበተ ብር ይጀቻ ፉዴ ወሬ ጉት والله بالله باي ستري زيغا انا على فاتي ينا ويه فرنج مدبر አሉና ብር ነምቢተቱ ደልቱን በረንጂ ብር አውሮፓ ደምተ አቤ ኮንትራት አለበሲ ከነ ቢያላሲ ወበቲ በረንጂ ብር ዝቢታቹ ባስ ያምብት ወሪያሲ ሉገቁላ ለፋዲ ሉገቁላ ዲ አሳሰበም እንደ አካይ ጎዶም ደደምነ ነው ለበጉርጉር ያለ ደም ፈረንጂ መደበር አሉል ማን አደፋቴ የና ወያ መጋላ በረዱ ኡፉማ ኦቢሩፍተ ዊቲንግ ዘማ ወቀሰን ኡፉማ ማይ ወላሂ እንደደበን አንሌ በርባዳ አና አረፋቴ በርባዳ ስኒ ፊ ወይ ተመራ አንሌ አረፋቴ ተዘከር ምታሳ አረፋቴ በቃ እዚህ ጋር ራሷን ችላ የምትንቀሳቀስ ሊናት ከሰው ምንም የማትፈልግ ብዙ ነገር ያለ ሊናት አቅሊ ከብዲ ኢማን ከብዲ በቃ ጥሩ አዳማይ ናት ኦፍሰ ከብዲ ራህመተ ከብዲ ዋኞን ከብዱ ምንም አይገርማትም ይረተከት ይረጀምቱ ፈለገ ብዙ ፈላጊ ያላት ብዙ ፈላጊ ብዙ ኢልማ ኦሮሞ ምርጥ ብራንድ ከኔ የተሻሉ በብዙ ነገር እሷ የምጠይቁ አሉ እንበርባዱ ግን አትፈልግም ፈልጋ ነው እንደዚህ መዝናን ነው የምፈልገው እዚህ ገና አካጌቲ ፈረንጂ ሲቢቴ ዛምቤሊ ሲከኒቴ ቲማቲም ቢት ሲንጀቹ አካስ ጎዶ ዮ ማጋከና ጅሮ ከና ወላሌ ነው አምባራ አረፋቴ ዩ በርባዳ ማብሮ አይታቲ አደባቴ በረንጂ ዩዩ ፈረንጂ ዱሎም ቴናቲቱ ኢማሲንቱ ይሲብነ ከና ቀመሰ ሼካ ጎባ
Ammaal godhe Hussein. Eebate Hussein magam jettee. Ufumaa dhuftanii ufumaa nama dhuftan. Eeganii maqaa nama balleessitan. amma dubbadhu ana masitu kun barbaadu. Mucaa biyyaa. Tuutillee ana yan nakka mufiina tuute walallee. Nee suun ana dhafaatee bira dhufe. Nama dhafaatee waliin ana soowitiin gisee abbaa feeyyuu maaru. Maknaatuun miistee nyaata. Anatu achi amaanaa kaayate. Asli bira. Geemii naa taphadhu jedheeni eegeen suduuja si abaabtu. Ana achi kaate isii bira dhufeen. Namni biraa wiitiin giyoona seene asirratti abbaa fee hin dhagamu. Yafal Tiraamp lama na oona. Anda soal zama. Jaartiti yaanuu laalee hin quubne. Maal narraa laaltaati. Namni takka akka isii ilaalu hin barbaadu. Anuu isii laalee hin quubne. Gab jedhaa kaarraa nu ari'ate. Aadafaatee harma kana tutmaa jaaniite moo haada horiin hidhaniiniite. Yoona isilish yaada nutte yoonni marti. Lekkaan qoonni an durbiidhaaf rabbi uumen jirtu. Nakkan obsa malee. Waa sabbaree durbarraa. Uma wayii turraa jallata mara jara. Wayita awwaalaa sheekaan roobee qaallichi hin qaraane jedhu san dhugaan seenu numartuu sheekuma seena. Gaali innillee loolloon kun tama ofiitiif juusta Afrika nu deebise. Nama meeqa ofirraa dadhabne. Anumaa kana bakka waliigaltee go'aan ajjetti. Yaayishuu lunyimman takka yoo dhufan ziga እንደነሱ አልሆንም jedhee አንበር waan baay'ee ብዙ ነገር ተባልኩ ልጅ እኮ ወደኛል ሲናስራ ዋጀዴ ይላልተኒ ምንምኒ ባይ ዋናን jedhee የሰው ወሬ እንደ ልብስ ለብሼ እየርኩ ነኝ ኩንስ ኒ ደርባ እያልኩ ኩንስ ኒ ደርባ jedhee ጪጩ jedhe ምርጥ አሪፍ ባሉ ኖሮ አኔቶ ያዋየ ማርቲና ረብሰ ምን ጀሩ ግን እነሱ የተሻልኩ ስለሆንኩ ጪጩ jedhe ዝም አልኩኝ Nama walumaa galatti hagan riyyuu haadha faatee xiyyaa fakka atuu baafaa qaba baranjiin dhibbaa shantamaa si bitatte narratti hin tamassattu sababa haadha faateeti malee wallaahi warabbal qaba simaa achi ani baaliyyoo kana yaabbadhee dhufe aanteen tiraasa argee ka faranjii gaalitanyaa yammachillee ni lama beeka irra daree jigaa haadha faatee maal jettaati bakka irrimni na qabuu fi bareedduuti ngeeffatte jalaan geeffatteerta paantii illee qayyeeradhu. Abuyya gaaris. Sheeka isiin tukin bannaa isiin tukin haadha faatee wallaan jaalladhu. Laata balli goomi yooniin agartee balagi. Irratti usee maa witiin giseen usee maa witiin giseen. Raaliyyoo. Maa witiin giseen tati haasaara mucaan. Miutirra irta sheeka. Sheeka miutirra jirtu. Udaaniif tarii bari. Wallahi baaliyyoo sin dhiisu wallahi si qabee sin dhiisu eeggadhu. Wallaan nan tuqoon. Yala. Aga isin gagama baaliyyoo aga isin faaraa taatan namni wayita yookaan miutirra nama gootan isin. Yookaan namni wayita isin irraa bu'e nama duuba naasaa. Abboo miutirra godina bannaati ishee. Anarraasaa. Miutiin godina anarraasa'u. Kan eegaa awuru wanda goonachu. Dhiiroo taatan isin keessa na duukaasaa. Murteessaa kana faaf isin dhabeera. Ismaartii tos irra jiraaf. Jala kanallee ismaartii jira durbaa dhiiraan. Wannaa Hussein afaan kee qabatu. Anillee ismaartii bar sheekaa gubbaa nan beeku manallee ismaartiidha. Anillee ismaartiidha. Hussein maal jettati? Anillee ismaartiidha nan beeku malee sheetichi. Horii ismaartii namni martuun qaba. Nama jedhu Hussein fi yeroo mootuu dhaqanii malee. Haadha faatee maal jettaati? Homaa jedhan jiru. Maaluma na jalaa taate. Ka bullu qoyte. Maaluma taate bareedduti. Yoo kaate wayita liifii seentee na qanii na waliin haasoftu shaaworii keessa taa'ee yaasai. Sitti hoo'e. Haadha faatee normaaliidha jaalalli lama shibbiruu ollaa safara kennaa tokko shibbiruudha ollaa kenna. Shibbiruun shumburee fuudhee shumbureen shumburaa gurgurattee waliin jiraataa jirti.
እኛ ደግሞ ከዛ የተሻለ ኑሮ እንኖራለን። ምን ችግር አለው? ለምን አታገብኝ? አማን ሲኘሬ ወንጀል ነበር። ምን አልኩሽ? እኔ እዚህ ጋር ያለው ነገር እኮ ነው። ማንም እኮ ያወራል። አረብሰ ተራ ነገር ነው። አኔ እዚህ ጋር ዲፈመው በርባዴው አርቴ እዚህ ጋር ስለምወድሽ ባልወድሽ ኖሮ እዚህ ጋር አልመጣም ነበር እኔ። ሁለተኛ እዚህ ስር ተቀምጬ አንቺን ምን ያገኛው ነው ማማሬ ዴተር ማቀረስ ቢረ ዱፋራ እዚህ ጋር ፎሎ ራሱ አሁን እኮ ነው ያረኩሽ። አርዴበር አትማሪያቴ ዱፍቴም ቲዴበር አትማሪያቴ ማማሪያዳ ማየኑም ማሪያዳ ላይ ዘረኝነት የለብኝም። እናም ተካመረዴ ሲረገን ሲለረገን ደግሞ ሲለሞት አወላ ሲቤካ ቲክቶክ ከነ ድሮ አንቺን ነበር ማያማያቆ ወይተ ሞባይል ተከ ጀዴ ሲጃለ ዳዳፋቴ ኩምባይኔ ለነይሩ ummata kana hoolaa kana fuudha. Nageeffadhu. Ani waa'ee arrabaa keessa hin jiru kana booda kan arrabsituuf ka dura na arrabsite filee dhiifama godhe dura illee hin aarreen. Dhiifama manaa goota miistee koonesh agbinyi ani bara kumbaayineedhaan haadha faatee kumbaayineedhaan nattee rumi ummata hoolaa kana haamaa si fuudha asiin hin jenne. Kan የመጀመሪያ ቀን ባንቺ ምክንያት ነበረ እኔ በር ሚዲያ ከነረት ስንት ነገር ብዬ ሻቃለሁ። ማን ነው ተፈጠረ አናሌ ሱልቲ ሚቲ ከወለይነራ ነቦች ፈጣሪ እኮ ነው የፈጠረኝ። ማናን ቀበ ቦምባን ቀምና ፖፖ ከሰቴ ነፈዲ ከተሲን ጀደሚ ቀስ በቀስ እናደርገዋለን። ብዙ ነገር ቀይረዋለሁ። ፈጣኝ ነኝ። ወንድ ልጅ እኮ ነኝ። ብር ሰርቼ ያገኛለሁ። ብር ደግሞ አይቼዋለሁ እኔ እዚህ ጋር ደግሞ እዚህ ጋር አግብኝ አልኩሽ ማለ ወሬ ጎዳ ወልት ማና ቱፈታ ሲንቱ ፈኔ በር ዋን ቀቡሲ ኢሜጅራር አወለለ ሲቤካ ሚዲያ ረስ ብቻ ቤካ ሲብቻ ካወለለ ጃለል በራት ቀበኛ ፍንጀን ነበርን ቀበኛ እንጀን ነበር ማለት ኩኒ ፈረንጂ ነው ፈራ ከነካ ባቂን ቀቡ ብሪ አከ ፈረንጂ ሙጫ ከና ውዘኒ ከና ቢታትቲ አትለ ከሲና ሲያቢተዱ ብሪ ብሪን ቢተሞ ነው የሰው ልጅ እኮ ነው። ብሪ እቃ ነገር ነው። ሜሻ ቢተማ ብሪ ዳን ብርጭቆ ቢተም ወሰይ ብርጭቆ ወደ ብሪን ቢተተ እንተሎን አነ ብሪን ሲበተቹ እንደው የሰው ልጅ በብር አይገዛም።